Daytoy a balay tinaturong mi, balay damanang nga am-amumi. Daytoy nga tantay pakagulpian mi, tay nawadwad nga aginaldo mi. Aginaldo, aginaldo, aginaldo. Alaman ng mangbuspos kayo, uray no sinsilyo no sa nga sudo, uray no may sano papel di bangko ngam uray no kunami daytoy. Di met isu tay mapatuloy, umanay met latagus gustom nga at tao di tanasam ita puso. Ala kubrador aku ti-kutika, di ka tumugaw ngem tumakder ka. Taawaten ta itet damanan, no basit ket agpanayon ka. Daytoy a balay tinaturong mi, balay umanang nga am-amumi. Isungatan tay pakagulpian mi, itinawadwad nga aginaldo mi. Aginaldo, aginaldo, aginaldo. Alaman ng mangbusbus kayo, uray no sinsilyo no sa nga sudo, uray no may sano papel di bangko ngem uray no kunami daytoy. Di met isu tay mapatuloy, umanay met latagus gustom nga at tao di tanasam ita puso, nga at tao di tanasam ita puso.
surut daken ninyo Jesus inda nagrukbag. Awit dadagiti sa tutken ninyo Jesus aman lubog. Si Pagong babain da nagrukbag ka Melchor, Gaspar, ken Baltasar. Nagkanta dagiti anghel amin na parswa ket nagtamet. Di berbo na ipasngayen ni Mesias at daydayawen. Kanunong wan akuran tinaitek a pagtakusan. Ken kulnoong tinagpasngayan ni Birhen Maria at kapapatgan. Ikal na ang tirapiti na ipasngay mapatek nga ari. Nenyo Jesus mangisalakan tibas-bas sa nga lubungan. Tangatang analawa awan manlat makita aranyag na tatibulan di man lalunggag kay sukumat pagkamanga. Bituin nga ato tiyak
Dadyay Belen